teman-teman. Ini udah dibuka. Siarannya udah dibuka. Ayo main yuk. Kita main yuk. Mama. Siapa boleh? Lagi dek. Siapa boleh? Kan ada celana di sini. Oh iya, ada soalnya. Halo Mama. Halo Mama. Kan ada celana di sini. Oh iya, soalnya. Ayo dong, Mama beli nih. Mama beli ini. Mama beli apa? Ini Mama beli ini. Sama Akem. Ini nama Ekim. Ada Akem. Iya. Sini. Halo Mama. Beli Akem ya? Iya, beli Ekim Mama. Ada celana di sini. Ayo Mama beli Ekim. Halo Mama. Beli apa? Mama beli es krim. Beli Akem ada satunya ya? Iya nih, beli es krim nih. Banyak. Satu rasa strawberry. Jangan banyak-banyak ya. Iya, nggak usah banyak-banyak deh. Mama belinya satu aja. Ih, bunyi. Banyak banget deh. Di barcode-nya berarti mau belinya banyak dong. Banyak duit dah. Duitnya? Banyak-banyak. Duitnya ini Mama belum ambil uangnya. Sama Mama. banyak-banyak. Mama ambil uang ini aja pakai kartu. Ini Mama bayarnya nih pakai ini. Pakai kartu. Ini uangnya. Masukin Bu kartunya Bu, bayar dulu Bu. Udah. Sini dong, Dek. Klak gitu. Iya. Banyak banget, habis dah uang Mama di situ deh. Kasih. Mana belanjaan Mama? Mana es krimnya? Terima kasih, Bu. Sekarang aku mau beli sayur. Sama ikan, sama tomat, ikan lagi. Nih, aku beli ini. Uangnya, makasih. Ayo Mama beli itu. Udah Bu, banyak banget uangnya Bu buat Mama Bu. Tak habis kamu gak ada uangnya. Oke, dah, terima kasih.
kecil. Ikan kecil, aku mau dibuat ikan goreng. Kata ikan kecil. Ikan kecil. Sama telur. Ya, aku jadi berapa Bu uangnya Bu? Totalnya. Total uangnya aku berapa Bu? Duh, uangnya dikasih mama semua. Total uangnya jadi berapa? Ayo ketik. Ketik dulu, tekan dulu. Ada ini banget. Buat mama. Kasih, ayo ketik dulu nak. Berapa mama belanjanya? Oke, totalnya berapa mama bayarnya? Udah mama. Oke, ini uangnya. Belum. Nih, uangnya. Kasih ya, ini belanjaan aku ya. Ya, ini belanjaan aku ya Bu. Yang itu dulu, yang warna yang ibu aja. Oke, makasih. Yang begitu ya. Oke, aku nggak pergi. Sekarang aku mau beli ini ya, Tapi itu lagi. sama biskuit. Oke. Nih, Bu, aku beli ini, Bu. Oh, uang ini kasih mama lagi, nak. Habis dong kamu uangnya nggak ada. Terima kasih. Terima kasih, nak. Mama banyak nih uangnya nih. Banyak sekali. Uang mama dikasih sama Risa. Ayo, mama belanja ini. Kok taruhnya di situ? Dasar ya. Oh, kamu punya ide, nak. Taruh di situ. Ada aja deh. Oke, totalnya jadi berapa, Bu? Aku, Bu. Kakak Risa, aku totalnya jadi berapa nih belinya? Iya, hitungan di sini nih. Hitung uangnya dulu, ayo. Hitung uangnya dulu. Ya, itu total uangnya dulu, nak. Jadi berapa, Mama? Nih uangnya nih. Nih uangnya. Terima kasih. Ngomong deh di mic deh. Mama jangan dipuji dulu. Oke, Mama nggak pergi dulu. Terima kasih barang belanjaan aku. Uang ini kasih Mama lagi. Terima kasih. Sekarang Mama beli ini. Nih, aku beli ini. Oke.
totalnya berapa mama? Belanjanya. Nih uangnya. Terima kasih. Iya, ngomong di mic dek. Belanjaan aku udah habis. Yeay, udah habis. Udah mama borong. Mama, boleh lagi. Anak-anak. Mau belanja lagi? Nggak mau udah dulu nih, selesai dulu nih mainnya nih. Dadah teman-teman, gitu deh, ngomong deh. Dek, dadah teman-teman. Hari ini sudah selesai dulu ya. Dadah.